Sai, ko tui pe ko tami ka mata. Koen ko lava mai ka mia na ta tari kiai. Ako tui pe ko tami ka mata ai. Ko tu pe na tari pe te tolu na pe ko ta mau mari ke tolu kau te mu to kan tiai he te ta wa me pe ko chai kau uia te ave kau no fo te pini moi MC ui eh iya tua bang tua katakna aku ha mere katak majuan kako dilo fese kau katau kamata goma lolo ai no fo moitari lava mai dilo Dilo. Wait, fam. Nine. Misalnya kata kemarin ini. Nine. Ha. Hawe. Kai ke hoko ke kawata fu. Tu he ke amata moko punda. We fahu ya. Malo apito kata tau tali de vai ke MC Katarina ore at ke lava makimuan iuga MC he all right mo katak famule mole ko kutok ilo penya ya he taimini ko ko MC pe ko tuipe ko me ani ai fanau ahena bagwai pe totonu ahena ko nena kene Filipe ihata ko ia fili ahena ko fo sta MC yang me mui fonua ko ia ko tui o kute ekiai ke heni ai ki i kaunanga o kuhinga e tau heni ha honi te tau ospeni ko kole atu ki he DJ Fengke ke unun ki mui me he pula kita pe hangai ko ku kamu peta ko pik pe unima ko ta off pe ko ai ki mu pe tok tama ta fas ke ta mama fana oku tali lele ki mo tol koto te ke hene mo matua ko fefa felo ke atua e taimin ka mo tol nang mo me amai ko hoku hingoa hoku hingoa na ito ko fagano fo e ngal hataf pea malo ka hataf ke ki kolo oku lave monu e kakai se fine i he kolo aku to pe me ho i ki kolo pea ko hoku hingoa na faga no fo e ngalu ko hono hinga foki he ko au o multitask o ko i
Hangi awe ko supa papa. Itahi pa te uta. Ha feitu pe. Ko pau pe ke u. Tai maa awe feitu ko ia. Ko hingoa. Ko e pelikane to afa mui fonua. Hingoa i hoku tohi tau. Ko Catalina Tonga Lomu. Pea koe ki auntie sa ia taha akalama ya I'm Kalama's favorite auntie. Ko ia ai ko sisi au ia hena pea o ko tali lele kotoa ki moto le ahon. Hange ko ia mo mea I ke toi peta u te pile ko tui familia Risa o ku ke ilo po hameng na toi mai ke nau mea mai ki lo toni he ko hono uhinga ka tau kamata mahuinga o ke kage mahuinga a e tau to ohi mahuinga e tai me kakai pea ko iai DJ tai maha foi fas pea mo mea hake o longa pea te tau taritari ai ke arewa ke mea mai a mele pea Morisa mo Kalama pea te tau hoko atu.
Teresa. Whai mo fua e pepe mo laka mai ke kamata pā koe ka tau kamata. O ku fu mo talia au pito kakai. Ka pau na mo pehe koe tolu. Ko he mea naka ke tua e tolu e to whakase he koe kakai nau turi ngā ue. Ko ia ai e nui. O ku he tautari koe ni ke Asia ke Arisa. Ke o mai e ki tahine. O ku o whema upe ke u. Ko ia. E nui. Taha foi fasi. Taha foi fasi. Taha i mai hau atea. Tia whako ho messenger wana na o seni atea. Kaina, o koutua ke ate DJ o taha honi. First time in public. DJ Mike Taiese o Hatafu Kanopolo Haano Motonga Botoa. Ko iai, nai whakapuna mai pe DJ wani me aseleria. Ko hono hinga ke hao ako tā i he birthday ko ni. Ko iai, nui. Tā ai whasi. Ko le atu hena Karisa moho kai ngā. O ku mo katako mo mea mai ki lotoni he ku fu maulolo e tari a kakai. Tai mai whasi. Koe ne osi pe ulak whasi mo whasi ono wau te ke au tak mai pepe. Te ulea ke whai whekau ke whai lotu tau kamata. Tai mai whasi. Whakahoko mai ha polo kalama ki he tau ki birthday. Pea koutui pe. Koutui pe, we will go with the flow. Ko ha pe e mea e hako ko kota mai e momenit ko ia.
ko ia pe ia te tau whai ke ai. Whakawhai atu hene ai ka inga vai a. Family o Lisa, ko e te pireni e taha ua tolu. Pea mo e konga, mo mea mai ki ai. Ko kore atu heni ke asione kivalu, sione kivalu, ko kore atu heni ke mea mai ke te pire mua ko whakafofonga o Lisa. Ke katake o ke mea mai ki he te pire mua. Ko ia ai, o kui kai ke iyo, paku o whahako pa mi whaiwhekau, kai ke si ahane polo kalama. He nai os mahino pe koe tau ki peftei, koe tau whakaloto whale pe. Ko ia ai, ki mua pea kōkore ki whaiwhekau, ke lotu e peftei o mele, o ku tali whiawhia kotoa ki moutolo. Ki moutolo ku mouitu wa, mo mea mai ki lotoni kone o kata pe, ka te tau kamata pe, pea me whaiwhekau ki whai o wau e lotu, pea te tau hoko atu me ai. Ko ia ko kore heni, whaiwhekau e aho ni, whaiwhekau pe ia ai whamiri o hena pea mouku. Ko e te hina pe o sione uku, ko lilo afu. Pea ko kore pen ke whaiwhekau ke kataki, tuka te whainga maria ko ni maa ko hinga ko lotu. Lord, Papitai dia siom, Kulere ia tolongan alofa, taimi kutoa pe. Tap dia fia ayo tua tau lo tonga. Tap ki whanau, whanau puna hawaiki. Tap ki pare hamata pure. Tap ki whaiwhekau. Pe ki he pisau pe. Watapu ki he tahine whahu o mere. Watapu ki he tahine peftei e aho. Princess mere. Pea kau whakawhitai kutoa he ofarahi ku whahe iki. Ni whanau nawa ke mo ui. E tahine ko mere. E tau kau mo tau toro he inasi. He tā apuaki ko ia, he a whakoroa ko ia. E tupe mua ke tarango fua, ki he tutuuni ko omi moku, kalama pe morisa, pe he ki he whae ka hena, pe mo MC e aha ko ni Katarina, ke u whakakakato e whatongia, whakawhaiwhikau e aha ko eni ko na whai halot, tā apuaki. Ai ofa pe mo e wahe e ki mai mo ui e kaunanga koeni o tau whawhitai ai. Mo katakwa more he ke tau to e hiwa. E rau pe ki saame koeni ke whai ak pe harot whawhitai. Mai tahine ko mere he hako sihan tau taha maaro e awha koroa koeni. Saame tau whaa ki whawhitai kia siova, i taimi kotoa pe. Ko hono whamaro e iho ku mutu mao pe. E pore hoku rao maari e ia siova. E whanonga kia e kautu tāmaki pa te nau whia. Mo kau moau ke tau wiki a siova. Tau whaa kia ki hono hua whawhataha. Amen. Lisa, Kalama, si ongo whaamiri mo e kai ngā ofa katoa ki. Ko e aha pēne o e whakawhita. Ko oa e tō whai a keha mea kehe e whakawhita ki ho tau e iki. Whai a peho tau ngutu. Mo ho tau lau tō mo tau atamai. Mo tau lau maari e. E risa pe mo Kalama. Ko e aho ni e au taramai he tangata whatsa me. Aho ke tau pore. O pore i he iwi mo mafi o sisiu kala isi. O na aku mo whai pe mo pore i ha mo poto.
pe ko hamo tau kei. Pe ko akoroa ku mo ma. Pore i he huapa ko tau eki ko sisu karaisi. Ko ia nane whai ai tauhi, ko ia kone omi anu ui. O whakai nasi, ake a tahine ko merehe a whakoroa koni. Pe ko tala noa ke e whatsa me, pa ko tau iheni he aho koni. Tau whakamooni ko toa pe, tau kau ngā wiki, pe mo tangata whatsa me. Ai ngā ue lava mea ko whai he eiki, mai tahine koni, ka pehe ka tau tau hono kotoa. He aho whakakoroa koe. Wai o whalahi atu te kūtō. E he ke tahine pefte i aho. Ka tuku mua ke tau tūke a whainga maari e. Ke whai halok whawhata. I he ofa ko whahe i ki. Whake e tau taha mālo mai tahine ko mere. He aho whakakoroa koe. Ke tau lotu. Ka mai e ono ka i e a. Hoa ngā e ni whakawho. Ki roa nutu ke rea, ke tāra e poto mo langi, mo mafi ai a whio. Monu e ka kua monu, o e mau hae ki ofa. O ku ne tari e mau o tū, o ku ke kau he mau mea kotoa. Ke mau lau monu mo lau tāpua kia, he aho whakakoroa koeni. He koe a penia nei whai hono whakotu. A penia nei whai hono palani. He koe a penia nei whai hono lotu. O atu kia te koe eiki. He whai a te whono ngā mo una loto. Mo amanaki mai ke a koe. Whawhetai eiki ko hoko e amanaki. O i kai tūnga e ko hamau potu. Ka ku mau whakamooni ko toa te aha koeni. Ko hoko e mau amanaki, ko e ofa atata pea e a whio. E ki tatau maha e mau whia, he mau sio ke mo ui a mere, o ne tupu whakafo ofa, o ne tupu tala mou. Mau whaa ka whakai lahi e ofa ko ki whai. Ko ki hanga whakakoa a kia hatau taha mālo, I he whanonga kune whai, I he aho whakoroa koe. Ka tau maa e mau whia eiki. He manua pe mo tāpuaki ko inasi pe rāwe manua e mouia mere. He ofa tātā pia e a whiona. Eiki tāpuaki mai si mouia mere. Tuku kene hoko, ko a whiwhine, ke whakamooni maau, I he kahau e ne moui he ne whanonga. Tuku kene hoko ko hawhine whakamooni e whamiri pia mo siasi. Pia mo whenua whoki. Ke whakamahino ko koe te tā a hono tauhi. Hei kai masiva pia hei kai whainga tā ia I hane. Eki ko e mau o tū ia. O whai mai ho whawhonga o whā. Mau atu si mo ia mere ki a te koe. Tuku atua ko whakawhaka o whā. Ke hoko tu pe mua se no tauhi e ki ka hine ko eni. Ko e on pe mea te ea ngahi aho pe he ne kaha u. Ai ni mui mo ni whono ngā. Ke tuku pe utua ke ne tupu a who. Pea ne kei tui mo whala ai pe kia te koe. Pea ne whono ngai pe kia te koe si isu. E ki mau otu ko hinga ko si kalama pea morisi. Ko e ne tamai pe mo whae pe mo whai e whataunia. Tau he kau nanga ko eni. Ko tau te e ko koloa e a whio. O mi ka kalama pe karisa, hasina mo i rei masina malo. Ke whai a kere rei taha te nāra la wā. Ke whai he roto tui me roto whala mo amanaki ki a te koe eki. Ai tau he kaunanga ko eni. Ko tau he te mai a whio. Eki mau rotu ko hinga ko si onga whamiri. Tā puak me whamunu ia mai. Si ka inga ofa, si onga ngahi maheni. O mau te fua whakata he mau mau e whare a koeni. Ke mau whakamoni ko toa pe. Ke mafi a whiona ko mau sio mā tātou whiiva ai he a koeni. I he ofa lava mea e a whiona ko whai ki he mau mo ui. Pe mo kaunanga koeni. E ki tuku ke roto o toi he merino mo whia whawhani e tek mau tolu. A whiohi pe mo whia. Pe mo tōka a mau toi ke whakakakato e a koeni. Mau hapai ko toa pe o atu he orita espera lawa e a whiona.
ke toko ni mai o tua, tataki mau tolu. Aki ha merino whaka o tua, mawhia fo fan. E tu ke rangi a pe, a fia te mau whai. E tala ia e ofa ia fio. O whei mai a ho whawhonga o wha. Nā wachi moi a mere eki, e eki e whahu, mo ki mau tolu ko toa pe. Whai e te he mau tataki, whai e te he mau malui. I hua whai kuna pe taha o aloka ko sisu, ko mau wha mo ui. Amen. Whamaloa tēni kia lilo he lava ai konga mahauinga kono lotu I e birthday tautaha o mele. Ko e mea lewa te tau hoko ki ai, kono uhinga hai ko wakai atu tau toko si I au pito pe, e wawe pe e tau lava mai ke pāwhi. Ko I ai, te tau hoko lewa ki he o wau ko e keke, ko hono uhinga ke ua fu e sia e wau e keke I he longoa I he oko ke mea kai. Ko I ai, he taim ko e ni, ko tuku atu ia ke ko hai o ne tutu e keke o mele, ke tau hoko atu ki he o wau, ai tutu e keke o e ki tahine birthday o e aho ni. Mo te DJ, kuke a pe kuke mohe ko. Te e whasi e birthday ka kautokoni a pēr kohono hiwa I. DJ, mo tokoni mai pe ke tautokoni ki he hiwa. Mo manatu ko DJ, tika kenta e hiwa birthday pa goia I te ukamata I pe hiwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Mele. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Mele. Happy long life to you. 3 cheers, dear Mele. Hip hip. Hip hip. Hip hip. Mele puhi hokeke. All give clap your hands dear Mele. Oi ai. Momenit ko ini. Ui whakutau. He koe mate ni oku. Tau wasi mai pe. Ko le atu ki he ongone nā. Ki he whaho kalama. Ko e te pile tā ngoa. Tahine whaho e aho. Mo ki mo tolu pe mo whe mau ha mo lai ata. Ke tau I ko souvenir ko mau taimi eni. DJ, tai mai pe foi whasi pe e tolu o te o vai. Ka nau whaita ta hoko atu lewa.
pen ka kalama, kapa gitu akalama, kalama, kapa ko ke itu mahu inga ke lotoni ke ai hauta pe Marisa. Oh, ta ko ni ku kalau Marisa na mo malai mo ane u ta to ta pe ia. Ko ai, I tai mini ko le heni ko pehe ke ole vai e ku ange ki he fae fuma loloa ka ko le ateni kia fai kau fangatua kene tapo aki e tau mea tokoni I he lolo tama ko e tau teu ki he mea tokoni pe te tau ange le whanga mari e ko ia he taim ko e te mu kiwa ki mea tokoni ange whanga mari e ko ia ki he ngahi whae pe te tau teu atu lewa ki he tau ngahi whiwhawhewhia. Ko ia e ko kole heni kia whangatua kene hanga moa tapo ki tau mea tokoni pe te ui atu lewa ngahi te pile ke mo kata ko mea mai o mahu mo mea tokoni. I tamai mafi ko koi mau tamai kai ngata e a Fiona. Ma wha maaloa te te koe me loto hou malahi me te whito hou mauloto. Ko ui koe whatataha ko te whai a koe ni te ki mauto. Ko ongo whamiri e tua maf me maalari o ku mau i ai. Koe maulotu ke i ai pe loto ngai a Fiona. Maulotu ke a Fiona ko ui koe mea tokoni ko tuku hou mauloto ngā. Whilau nai whai e tua nima nai whai e fuaki. Mauloto ka ara hou mau nima ke toha mau inaspa me ai. Ko malo ia ko mau sino ke whakakato ngai whatungia ko tō peo kei toe. Ia sisu ko laisi ko alo ka ko mau wha mo ui. Amen. Whamalo tēni kia whangatua. Kono tapo aki e tau mea tokoni. Ko iai, ko e te pile mua, ko tupe kuna o serve na toi te pile mua. Pea ko e tau pāwhei e peheni. Ko e tau mea kai, ko e mea kai lahi a honi. E lawa I peta o sapat whae he ahon. Ko ia ko kole atu heni, ki he, o te pile koe ni e tolu I mua. Te pile a te eleni, te pile a leni, pea mo e te pile koe ni a May, pea mo hono, May and her husband. 3 tables up the front, now it's your turn, ke mo kiu mai ki mo tolu, ki he pāwhei. Pea te tau pehepe, tau alupe, o ne ospe foi tolu ko ia te announce atu lewa ai te pile ko koko. Ko ia ai, first 3 front table, ko te pile ko ni ai a te leni, te pile ko a leni, pea mo te pile ko o ku ia a May and her husband. The buffet now is open. 1, 2, 3. 3 front table, make your way to the buffet. I he, taim pe kon te tau kiwa ke buffet, o ko whema ke whamanatu a te tau house rules. Mō ka taki, toka ngai kina homo ki whanau na a mau ha mea he holo. In case there is an emergency, ko e exiti ki he lele ki tua, matapā pe e ua, taha pe o tuhanga tono hanga kia taimini, taha o ta whakto he mā. Ka pau e whaiha vela, pea lele konga he, lele konga I mui, ko hake tau whewahe ana, tau whepakpaka tau vela. Ko e pāwhurumu, pea ko e tau bathroom. Ko e bathroom ke kakai tangata, make your way out, I he kutuhupe, turn left, o ke ai bathroom, ki he kakai tangata, pea mo e kakai whewhine. Also a reminder ki he ngahi to all the non-Tongan parents, pea mo e mahatua tonga. Ko e jumping castle ko nai mui. Ai ki mea puno puna. There is a age o kungata ai puna. Ko kole atu, o kungata pe puna he tau walu. Kapau ko kile kau tau hiwa ki o lunga, please o te na ho puna, na awai. Ai mea vai ngā ka hela ia, a kalama Marisa I hono totongi. Ko ia ai, tamek lalahi, mo mai motoki o papakiu, kau leka, vete ho mo suu, pa mo tok mea to puno puna. Ko ia ai ko kore ki tichei, tā mai, te pile mua, mo mau mea tokoni,
ko atata te pile.
hit you with the heat. Head up, put the squeeze under in the street. This is how I get down. I hit you with the heat. Head up, put the squeeze under in the street. This is how I get down. I hit you with the heat. Head up, put the squeeze under in the street. This is how I get down. I hit you with the heat. Again.
to show me how to do it. He sat me down in his place, and he said to me, nobody wanna see you rising. And when they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive yourself, you don't need the license. All of her, she can even ride it. Go ahead, move your feet just like this. Then he showed me the latest. We walk over the pages. What you do, my Azonto, Azonto, Azonto. Now watch me do my Azonto, Azonto, Azonto. Now watch me do my Azonto, Azonto, Azonto. Now watch me do my Azonto, Azonto. We walk over the pages. What you do, my Azonto, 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 Azonto. We walk over the pages. What you do, my? They all wanna learn how to do this, so I'ma take you right through this. Azonto dance is the movement, so when you jump on the floor, better use it. First step is a step, step. You can move to the right, to the left, left. You can even freestyle when you step, step. Put your hands in the air, then you red, red. So go, go, go. Twist your fingers, you can wave and say hello, low, low. Make a fist and you can hit and move that blow, blow, blow. No balance, that's how you do my zone, zone. Let me see you go, go. QB taught me this. Nobody wanna see you rising, and when they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive yourself, you don't need that.
Hello. Iya malo. Kokore peke mal watu kama mari ko mau. Watu lo watu ke pepe kau. Si kau na umea pe buani. Pe poke ta hine birthday ke amere. Pe poke no fau. Wa poke apa wa lama. Singa fai ko to pe. Ni kai nga ofa tau lo no me pare. Ata mo ngao boto ai kipatongia ko ini. Ukore pe nata pe tamo ako por favor mora viaje to muy singa lo kalama ko ini. Ko tau koloa uloaki ko koloa ya taine pakoya o mere olo sarine fifita ai koloa no roki koloa ya pakoya mere o kuhiki aki ha ke tonga o fala tahanima au yaki atoka wanoa mono me apapalang o koloa ya pako mere
Kataki o ta ofia te kau de ka me longa. Ko kore ke u. Fa man mal be mo ngai fatap ko to ape o so na faki. Pe talanga ta pe mo ya ta ya u fa ki tu mama. Ta mo ke fa pe ki. Fa kalang lang ko ni. Te ke fa lang lagi. O tomo fa feta ki tu ma fi. Ta ofa ko fa ki ta mo u. O ta ave mo nu ai a fa ka ko la ko. Oe ki whakala ko whai. Ka taki mua, when, tā whelonga. Tā whelonga. Kai kai pa whahuna toktua. More ai me ahe kaureka. Koe ki whakalangang koe no ko whai. Koe ki whakalangang pe ko mokopuna. Koe mokopuna koe ni. Koe ki tahine i au whakalai. Aku ilo kotoa pe. Ilo pe ki tamasi. Oku ofa ngā pe whakitamaki. Ko more atu ki tahine, to e pe kuang ki tamak tangata turu. Pea tālu e te ue pe stei koe ni, mo e ku eke, ke ki tamasi, ko e hae mea whai e pe stei. O au peke mo menit whakausi, tala mai pe u whoha, u whai whakamau. O tāngi, o koe ke wilo au pe koe hae whai whakamaru. Koe hae mea koe ia whai whakamaru, koe ke wilo ia. Koe ai, mere na wea hope, koe ki ofe fine o kalama, o ku whaa tangata, ai taha fe fine. Ai a aku ia, ai ki tahine koe ni, e e fine ia o kua o whana. Ino i ngā ko mere na wea hopi. Mere na wea hopi. O whaka more moe lahi a kako. Kai ke lawa hau whatongi la. Kai tupe mua ke u. Whai pia ki whakalangilangi ko ni. Ko ki whakalangilangi ulo aki. O ko ange pe ia. Mai me hiktanga kalamu. Ma mere ka asapu. Mere ke ke hame ma. Ke o tilo ipe. Ma ui ko hawhanga. Ko whakalangilangi ke ko meka. Ko ki mea koe na. O kuia e mono mono. Kana e tuku he weeni mui he. Tālu e alu e o mai mono mono o te haui. E kia ha mea mere mau. E ki mea weeni. E ki kolo au no wa. Kolo ai ai whekau, lilo ka te siaha mea mau. Kuki mea mere. O ko mau. Koe wawe.
Kataki pe ko kau fefine kunau vetua. Koe kolo ahono tolu, koe kolo aia o kuangi o mawhangatua. Atua, kai kia mea ma. O ko hui pe au e mea ko toa pe whamiri o ku. Kai te ui au mea. Pea ko kore whamore atu ka motor. Whakamalo atu ke whamiri o Lisa. E whakalanglang ku mo whai. Ka koe kolo ai whahu. O ko wanga pe a whaki mai la motor kuna lawa me tonga. Ai ati ane tala noa. E seri. Ko whamalo lahi ata koe. A te kolo ai ti. Ani ne ma au. Ko ia pe malo. Kore peke u whangato he lau tatau nai mo ia te au, ka tau ke whahoka te ki whatongia koe ni. Ka koe taulunga whakaawa o whakahoko ia he tahine birthday o aho. Princess Mele, pia o koe hono teki, pia o kuloto pia ke whaki e bere ki hono whahu. Ka Line. Line, o mele, lua pe o ave ka Line ke toho teki. Koi ai DJ, tā mai whangahi i fo, he ka aho ni, koe lele me whangahi i fo ki he mapu a waia. Paka toi hānewe, sega po ino! Lolo pama tui ke kawa siwa whakabuna. Whakalata ki e
maunga o whatua hisi wala mai tau ma peka Ere ai pe au whawhane one one sini wā Siu i kau kapu se i he whisi o ngā wā O wahi ngā pulungi ai si toa whaone Ka hoa me whakai whari i he whaka o se kane Ere ai kalu he mini o whakamahake Inu mia he kakala ala he whakarape Ai ki pe moko i tui i ngā mai aho E ka hoa e se wana tala si unele tō Ai ke nei o koe karia ai whahi ho Te wasi fia whakala I nuka alofa Pā iri e makani takanoa I kumakakaka Lolo au matui ke kahua si wa whakotaka Whakalata I e hai noa kuku alo tu mounga O whanua he si whalau ai tau mapeka Ere ai pe au whakalahe one ole siriwa Siu I na kau kapu se I he whisi o e maua O wahi na pulungi ai si toa whaone Ka hoa he whakai whari I he whaka o se kane Ere ai kalu he mini o whakamahake Inu mia he kakala ala he whautape Mai ki te moko I tui I ka mai aho E ka hoa he soranga tala si noloto Ai ke nei o koe kai ai whahi ho Hello.
Koe ki tālunga koe ni, koe ki tālunga ia, koe kui atu pehi ngoa, mo lava mai ki mo. Koe tālunga ia whanau ko whangatonga ane, te mō mea mai ki lalo, tamu ki lalo, kai lava mai arine o tālunga, pia mō tūrewa ai hana tikte. Koe mere, o kui hena mere, a funga. Lava mai mere ki mohan. Pehe ki a lusi, lava mai lusi, mo tūha ki mohan. Pea, ko whea sonopeti, ate, kuma sonopeti. Whai mō ngawe, nai kai ke nau ilo e nau tolu ai whai mea koe no kō whai. Ai ke aonga e nau lava mai. Mō mea mai ki he, tu me line kata. Ko whee kua, ai kua nā wō ngā ui. Nere mai sona, tui mua. Ko whee pāna, unu mai rini, unu rini. Ai ko siki taine whahu, o ku kai ke hoko mai a ka, o ku hoko ia ki a uko matahu. Ko ia ai, kua osi mai, ai mere, te ue pāga, lusi, whapare e Mosone Lopet. Ko whanau e no whangatonga ane, te nau whai whatongia, pia whapare e pia rine, pia mau pe rine. Ko ia. Misi Reka, Miss Corini, lava mai Corini. Missy, ha Corini. O fe whanau koe ne tau he na fuoloa. Sione, lava mai mo koe. He na ke kau mo koe he kuhanga tau hi. Ko fea papa, whanau ia ahena. Mo lava mai he taimin. Whakawawe. Ai hapare o Losarine. Ko hoku ki api, ko ki api, nyage haki api kumi hufanga. Ko i tae taha ho nau api ha o no foi ate au. Pako pehe ke uhanga ui nau tolu he ahon. Ai lewa, ai pare. Ko kore at ke tisei, ke ne tā i mai hau atea. Ko whasia ka noku polu pe amoha atafu. Ko ia te malo. Go.
Pamalo atu ke whanau ho whatu ane. Pamalo atu mere ka o mahalusi. Pehe ke se misi. Mo tema mo kimotor katoa pe. Na kuia kimotor pe mo lava ma. Kai ngalo e takata TJ ko taki mo aia. Ko ia pe malo. Ko tui pe ko tau whakaawawa tueni ki he matanga e tau katoanga. Ko iai, ko tui pe kui kake to iai ha whakawhiawhia, pe a kapau kui iai, a tāpe, pe a kaikai, i he momenit koe ni e tātai TJ. Oku, o kole atu, ki he ngahi foi pula pinki ko e, hui e kaule ka ke nau kiu, tufa, tufa lele. Pea tālewa TJ, kai fia pe, i e helotonga ko ia, kole atu, pe ko hai oku ne hendolo e mea e whanau, ke tokanga ia, ka tau kone ospe ko ia te tau lotu, tā puni kone lawa ia. TJ, Tata mai pe.
whamete koe ni, koe whamete pe whamoko puna. Pe a kuanga pe hene teki ai whamoko puna. Pe teki, koe tola taha awhe, pe a mu, o loto pe ke vai ua teki. Koe ni mange au ane mai tahine birthday o mele, pe a toa ni mange au ane mea lesieli o luti, na folau mai me tonga, te na foki pe heu ke ka hao. O ofala hiaka ki mo tolu family, ia ha mea lelei, ke whakaho ngā ki si ki folau me tonga, tua au whāku. Let's go. Kato
Sai ko fe fa mare ko ni ke fa ko ki por kala no ni. To ki talo ko ni ko ki talo kala la no pe mele la ka mele si. Pe ko ni ben ka mele kene ha to ani ki te ko la ba ni ki fo lollipop. Pe ko ki me kon tu kala lo ni fo pe ma mele ke fare ko no peito. Tell me.
Kore ke kufanga he ngata ko to ape ko ose no afaki atu me moani. Kai ata pe moa ke u whakahoka te ki whatongia e whiawhikoni. Ki mo ke whakahoka te ki talunga, ko whaampe ke una whahoka te ko kuingoa ko hai te lensia ki walu. Ko uhinga e ku iheni, o ku lahe whae au ku hik whae. Pa maunga wa te au tu ngane ko ni, hape ko mea ko whai ko whakatangi mai pe aluang. Pa ia whakamaria ko ni e ka kia tō whaloloa ko wirok sisi e taimi, ko ku tahine tālunga eni, o ku whili i mai me e whetu mama watu koe ki hao whai e matālunga. Pea ki mua ia ko kore ki a Kalama. Kore ka kalama ke hao toa tek-tek e tahin tālunga. Pea ko ki tuanga tahin tālunga, atu pea ke wharika ke peito tahine ko hena uku. Malo ka atu. Tama hafasi, tahine ko ni hafahinga fasi te. Hena.
Ko koe pe ko ha whanau, taranga nā toke nā raine me ke tuwha te puha. Nā mohara. Okay, tell your kids to come line up to Kate at the box. Now. Hey, start from there. Bring your kids to the front. Okay, all the kids, come and line up in the front. Mababe mai, na bohara hapua.